Taatia lou suafa, fai mai e laki ai maua o se sui le palota. Tupu maulalo aiga, faamanuia le Atua. Nga o le palota atu i le foe o Samoa. E faatuatua i le Atua Samoa. Kealofa, brother Peter Lancham, Tina Salima, malo. Simi tai mai faatalofa atu, malo. Esther Hunt, malo, soifua manuia. Le Sa ST, malo, soifua manuia, faatalofa atu. Aua i matutuila, Iapani, Europa, faapea foi ma Niu Sila. Fred and Fia Liuki, soifua manuia, faatalofa atu. Sekai Tafupasi, malo lava le mafuta mai. Lanu Petaia, faatalofa atu. O le fitafita malosi a o le agaga paia. O Tiafau o le malae lena. Taulapapa Pao, Seuga le Atinuu Vuki, soifua manuia. Mema Tapo, faatalofa atu. Tiesi Siania, faatalofa atu, malo. Meles Towers, Moesa Vaaloa, Sefuiva, malo, faatalofa atu. Semu Loleni, malo. Fatima Soonalote, faatalofa atu. Faalogo Safua Meafua, faatalofa atu, malo lava. Manatua na auauna, so mai i lagi o se manuia mo Samoa. Ma. Filemu Tiapili, soifua manuia. Alofa ia oe le uso Tanu, la Tuiloma Melvin Tanu. Faatalofa atu Lotomua TL, malo lava. Tuilili o Ao Niu le Sa, amataga faatalofa atu. Lita Sope, malo. Vaivase Samania, faatalofa atu i lau afioga. Galutogia, malo, soifua manuia. Lisa Aiga Filipo, faatalofa atu. E uma tatou pese. Elsie and Sefelino, faatalofa atu. Sua Faaitiu Masi Tavili, Tavili, malo. Kolita Ke Ioane Wendt, malo. Paula Kalewati, malo lava. Viiga Sau Sauaga, malo. Faatalofa atu. Tala Lelei Suliula, malo lava. Soi Monroe, soifua manuia. Bevelise Matulino, faatalofa atu. Kolita Ke Ioane, malo. Tunumafono Nomeneta, faatalofa atu. E8 Faletanoai, faatalofa atu. Tama Mativa, malo. Andrew Fogaa, faatalofa atu, malo. Paulo Sila, malo. Moevanu Tuigamala, Silila Fepuleai, soifua manuia Fepuleai. Lau afioga ma le aiga alii, Lotomua TL. Autama Pese, malo. Francis Tolepai, Siosi Nanai, faatalofa atu. Semu Loleni, Cecilia Tuigamala, faatalofa atu. Luisa Afamasaga Sopo, faatalofa atu, malo lava. Sikopa Pau malo, malo. Eni Fiu, faatalofa atu. Soifua manuia lau afioga Samoa, ia ma le faletua foi, faafetai mafuta mai. Saumata Olopoto, malo, malo lava. Seta Ota Otalii, Vaea, malo. Faamanu Taula, talofa e, ia faatalofa atu ua misi atu lou suafa, ua fai si vave i luga. Palolo Feao Muliaga, faatalofa atu. Loans Eros, soifua manuia. Melenaite Namoa Maoa, malo lava. Kai lava Teo, ia ma lau afioga foi Samoa. Umi Moana Ponaski, soifua manuia. Lisa Aiga Filipo, Tavita Ropati, Misiluki Makafi, soifua manuia. TL Lamos Telesefo, faatalofa atu. Talofa Ioapo Fialii, Matagalu Moemai, Henry Fido, Luagutu Nofo, Nofosa, Vaitagutu Siaki, soifua manuia. Miriama Isitolo Lui, faatalofa atu, malo lava. Lota Ivao ma Maagao Moe, soifua manuia. Ausane Matamua, faatalofa atu, malo lava. King AJ Toelau, faatalofa atu, malo le mafuta mai. Se uma laitiiti a tatou pese. E agaga faatulai auauna a le Atua i le faamasinoga a o silasila Samoa. Lalau matou e tatā. Yara Kivelevi, malo. Lucy Tupai, faatalofa atu. Afega Falesita, malo. Ata Semo, malo lava. Aiga ua faagata i le lima, vavae o Saleaula o le pule faavae i tofiga. Talofa sili lavea Toleafoa lau Afioga i le Alii Pule o le tatou kamupani o le Apia Freight Service o le Kea foi a Peniamina Alfosio faatalofa atu i lei faalili malo Seti L Aulaumea Ola Soifua Manuia Natano Afamasaga Sia Pita faatalofa atu. Tasi e lou igoa ua soo. Miriama Isitolo faatalofa atu. Linda Hara Soifua Manuia Faafili Faanana Asiata faatalofa atu. Malo lava le mafuta mai. Masefini Paletaoga Selefini Malo Soifua Manuia Amataga Vaoga faatalofa atu. Tau tau lago Ola le vave. Ka pelea i loma lau aai. Talofa e Rolini Iosefa Pato Mandy Wilson Soifua Manuia Ailua Samu faatalofa atu. Malo kako pese su lole pona. Oh. Anthony and Loretta Chang faatalofa atu. Faasaoina ka fai se uso. Shalom, shalom uso. Pulei mai lau YouTube. Lagolago ifo le YouTube o si uso lea. Ia o lo o alaala i Isaraelu ia po ua mau paolo foi. Ia Isaraelu e lagolago lana YouTube. Ae sau ai update o mea uma lava sa a. Ola le vave. Melanie, Tina Mailo, Soifua Manuia, Melanie Tuitele, faatalofa atu Steve Lauti, Matamua Paul King, faatalofa atu Stewie, Eta, Eterei, Taafuli, Soifua Manuia, faatalofa atu, malulu ka pe asasi ka uga lou suafa. Leaga e faalelelei tele lau vaai. Le ua Sami Tolai, faatalofa atu. Pole F. Sola Malo, Martin Fa, Josie Bronze, Soifua Manuia, faatalofa atu. Leo Aliivaa, Mace Suamasi, ae uma loa ma le tatou pese. Sa usuina e se tama pese lauiloa mai le nuu o Tiavea i Aleipata. Ala. Kasi le pese ae fia lauiloa. Ah, lea ua mimika faatoa kasi le pese. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i lenei itula o le afiafi. Malo lava. Ia, ai po a pei ua outou tofafa. Ia, faafetai foi le faaavanoa mai o lou taimi. Sa i ai lou manatu e le fai se tatou, se tatou ori i lenei afiafi. Ia, ia ae peitai ane, ia ua toe tomanatu ifo. Ia e fai si tele o tatou faamoemoe e faasolo i le Aso Faraile nei ma le Aso Toonai ma le vaiaso fou. So ua matuai full on lava tatou i inei i inei i Niu Sila, Ausetalia ia ma Amerika. Ia e faapena foi tatou i Pago aua o lea ua faasolo uma tatou faamoemoe. Ia o le ala lea ua ou mafaufau ai, ia se i onosai mai ia se i tau fai ni tatou na ona faamanatu lava o faamoemoe leaga e i ai foi isi faamoemoe fou e fai i le ao o le Aso Toonai, ia ma le po o le Aso Toonai i le vaiaso nei, e matuai tumu lava. Ae manatua foi tatou, ia e 51 a tatou itumalo, ia e i ai tatou itumalo o la e tailua foi a tatou sui la e i ai, o lea la e faasolo mai faamoemoe. Aua tou te feita, aua o le mea moni lava, lea la ou tago e tau atu ia oe a, a e tago e, a e tago e tuu ou seevae i se, pe tuu ou aao i seevae o i latou nei a tatou sui tauva uma. Lua vaiaso lea sa i ai Salafai. E fai uma lava o latou aiga, e fai a latou fanau. So they sacrifice, o le sacrifice lea e fai e nai a tatou sui tauva. Sui tauva uma lava, e 61. Lua vaiaso i Savaii, e manatua, ia ua misi, o isi ua le toe o i galuega, ma tulaga masani i le tausiga o aiga. So na matuai tuu lelei ou vae vaeane le afiafi le faafofoga foi ma see i o latou seevae, ou te malamalama lelei i tulaga lea. O le ala lea, o le a faamalosi pea tatou lea i fafo, ia le isi, aua o le isi vaega lea o le itutino o tatou, tatou o lea e faagasoloa faamoemoe a nai o tatou sui tauva i itumalo e 51 o Samoa, ia e 20 le tatou motu tele i Salafai, ia ae 31 ia tatou i Tumua ma Aiga i le Tai, ia ma le Vaa o Fonoti. O le mea la lea e fai lau tala, 2 vaiaso i Salafai, le la 3 vaiaso i i, o la e fai lea foi, le a foi le tauga o le mea, o la e camp. Ia, manatua foi, ua misi le galuega, ua misi le galuega e tausi ai le aiga, tausi le fanau. So o le sacrifice lea e fai, e manino le mata o le vai. Ua tatou te iloa uma lava. A na faapea foi la o au la ou te tamoe i o, ua leai se tupe. O lea ua ou sau nei i le camp tatou te o e fai tatou faalauiloa, a ua leai ma saka tupe. O la e i ai lata fanau, ia, seiavagana ua i ai nisi fanau foi lele. So o le ala lea, le tatou aiga e le o au o se, o lou faatauvaa, tatou onosai mai. Toe 3 lava vaiaso e totoe. Vaiaso nei, vaiaso fou ma le vaiaso na tua atu ma le isi vaiaso, uma loa. O a lava faamoemoe nai le tatou sui tauva, ia tapenapena ai foi. Aua o billboard la e faaaoga i o, e le taugofie. E le taugofie, ou te iloa po o se mea o le, ne i te i ua tau atu se latou billboard foi lele, ia e le taugofie. O le ala lea e faafetai atu ai lava i le tatou aiga i so o se vaega o lenei lalolagi, Amerika, Ausetalia, Niu Sila, o Hawaii, ia ma Tutuila, ma Manua. Ia tatou mea na faamalosi atu ai, faamanatu atu nai a tatou road show, ia ae le i see, ia tatou talatalanoaga, ia se i liliu foi se tala e faatalofa ma faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei afiafi. Tatou alaala utuutu foi, ia e taualoa ai le savali utufia taliga e fia logo, ia aua le faafofoga ia e maualuga a si o tatou atunuu. Faigata o oe Samoa o le atunuu pele, ia faafeiloai atu i tupu ma tamalii, ia aemaise lava paia o le aufaigaluega, paia o le au Sa Levi, ia le aufaigaluega totofi a le Atua, po o fea lava se vaega o e maimoa mai ai, ia faatalofa atu ma faafeiloai atu. Ia paia o Samoa i tama ma tina matutua, o le au fueloloa ma le au tulatoa, faafeiloai atu. O le a taatia lava nisi mea ne i te i ua alu atu sese, ae faafeiloai atu. Ou te iloa la e maua se avanoa e maimoa mai ai le tatou Pati Samoa, aua o lea ua amata le camp i le po lenei. Ia, a faapea o maua mai ia i se taimi, ia po o outou maimoa mai i lenei taimi, ia faafeiloai atu i lau Afioga i le Taitaifono, ia po o le Taitai foi o le tatou Pati, lau Afioga ia po o lau Susuga i le Malietoa, Laauli a le Malietoa, ia po o lau Afioga foi i le Taitaifono o le tatou Pati, ia o le Sui Taitai, le Afioga ia Leo Talaki, ia o le Sui Taitaifono, ia ia Toelupe, ia ma le tatou Teutupe, Mulipola Anarosa, ia ma le loaloa o le tatou aiga. Le tau laua tou suafa, ia na e silafia matou te faatalofa atu. Ia o taeao le road show. Ia o moomooga alofa lava ma mo alofaaga molipo e momoli atu. Ia tapenapena ai foi le tou sa taeao aua o le afiafi. O au, o lau tala moi lava. Na ona ou taunuu mai le fale, ua tau ola le mo le fesili, lau tala sao lava. Ou te masalo e i ai foi isi fesili e le i mafai ona ou talia i le taimi lenei. O le matuai tele o fesili, o fesili i mea tau lulu manaia. O le fesili i le lulu lea na sau, e manaia, toe faamanatu atu. O le tatou lulu o lea lava e maua nai tusi lulu i matafale taitasi, ia ma Samoa. Aua e te meli mai ia au, e le o ia au se tusi lulu. Pei lava la e i ai tatou tusi la e tautai ae, la e totoe e tautai ae. Ae a vili le ofisa ia ma matou i Niu Sila ma Ausetalia, a faapea e le i faafoia lau tusi, ia o le avanoa lelei lava lenei, toe faafoi lau tusi. E i ai fesili na fai mai, na fetaui ma Fepuleai i fea ea, na fetaui ma ai ma i fea. Ua avatu lau tusi ae te le iloa po o fea e ave ai. Ia o le mea moni lava, vaai se aiga o se matafale o le FAST o na e te laka i ai, alu e momoli ai i ina lau tusi. Aua e tau i ai ma le mea lena pei e tau fia faifeau. E i ai le tagata na meli mai, fai mai e mafai la ona sau se isi e piki atu le tusi. Ia e le faapena le faiga o tatou mea. O tatou ua leva ona i fafo, e leai a faatau lau tusi, e manatua foi, ua tele na sacrifice e courier atu tusi. E le courier atu, e $10+ e courier atu ai lau tusi. Na toe manao lea o oe e toe atu matou e toe piki mai ana isi e fai taavale, ae a malo oe taavale, e leai e le vailua tatou taavale. E faamalulu atu ai, fai faalelei, fai faalelei mai tatou mea o lea e fai faalelei atu. Toniga, toniga, ua uma foi ona faamatala atu le toniga, a, e maua i matafale, ou te ofo, o au, i le mea na pei ua tauvalea lou. E faatoa uma lava ona fai atu le mea e maua ai le toniga. O nisi e meli mai Samoa. Ua toeitiiti faa 400 na ou fai atu, o lea e faatau i le, i le Maota o Samoa le tatou toniga i Samoa. E le o available se, se faleoloa. Ae pei e i ai si tuafafine lea i Samoa, pei o Aunty Teresa, a, Teresa si teine lea, pe ana faatau ai le toniga. So, e tasi lava lau mate i le anoano o nei mau fesili, a, pe a tuufaatasi. O na e te manao tago e avatu sou ofu. Ia vaai, e le faapena le faiga o le... Mo le mea ia o le tagata e fia ofu fast, se alu sao i le mea lea i ai, faaaoga lau $50 e faatau ai sou ofu. E te ofu atu foi la, e te vaai e lagona i lou loto o oe le tagata fast. Ae a faapea e tau maua o le mea na te manao e avatu fua le ofu, e logoina e fake foi. E lua vaiaso e te ofu ai masae, pe na o ia. Ia, e le o se ote mo mea o faamanatu leaga ua toa fiu e tali fesili soli. Ae ou te le ogata. E faatoa ou ogata e tali fesili pe a uma le palota. E uma loa le palota, tape loa ma le messenger. Ia, o le tulaga la lena i le tatou road show e amata taeao i le afiafi. Ia e oo foi lea i road show. Ou te faigaluega ma lou mafaufau faapea, a, e i ai la tagata a ou tali o lea manatua loa ou te tago tali faapupuu foi, ou fai atu, a, ua na fesili mai nisi ia Faleata 4. O la na silasila uma lava. A faapea na faasalalau mai anapo le susuga i le Laauli a le Malietoa, faasau 1, 2, 3, taeao. O le a mea o le a fesili ai fua i isi itumalo? E update mai lava, a, e sau lava i luga. A o le fesili mai lea a Faleata 4, mai e se a mea o le sau i Faleata 4? O le a la e alu le pasi, na o le tau tu o tau fai atu ai, ou te le iloa. Na ou fai atu ai, na pau lava, pau lena o le text e mafai ona omia se taimi atu. Fai atu, ou te le iloa. Ae sau fai mai pe te faalii ea ma lau tali. Moi lava lau tala o le tele o mea ou te taumafai e tali. E i ai foi la isi tagata e sau fai mai, e leai aua te le fiafia ma au tali mai. Ae le iloa e tagata, o lea ou te faigaluega. Na o se tamai avanoa lava foi lea tatou faapea, okay, pe leai. A o la ua mean, ua mean mai tagata. Ia, o le ala lena, a. Ia e fai foi o lena o lenei, a le taumafai atu lava, ia e ta te alofa, a, ta te alofa. Ia tautuana foi e uma loa foi le tatou live koe, koe, koe meli mai po o afea Faleata 4. Taatia Faleata 4, e te vai e uma le tatou roadshow taeao ua update mai le Aso Gafua, le Aso Faraile. A, aua e te popole, e faailoa atu lava. E faailoa atu lava. E le mafai ona e le silafia. Na ou fesili le fesili foi lele e ao, ou te iloa e aoga aua e le iloa po o na e tau tapena sau 10 miliona e lafo ai. A o le mea foi lele aua ne i e tuuaia ai au. Pei la o anapo, te aua polokaga atu le isi tagata. O la e fai atu lava le Oria fai mai ua lava na e move on, move on, move on. Te iloa la, na ona toe sau toe matamata i komeni, ia lea la ua tatou le toe mafuta i lenei po. E leaga o le mea e faatiga loto le mea lea o le o le tigaina o tagata talanoa. Ae pei e faatonutonu, e leai ma, e leai, ia o kalaula. La tatou se se o kalaula. O ngai ko te iloa lelei lava o au tala e le ni tala moi o kalaula. A. Te foi au ai ka se sia me la fa kwa le live fa mai mai next fa mai e alu le isi story. E ka te iloa la ka ka la joke. Ma le tagata foi le la ka te iloa la e mean, la e mean mai. Ae manatua, e le o au se faasalalau. O lea tau fai atu tatou mea. Ia koe au la koe fai se isi fake page se ke mai mua mai ai. Ah. Ia, o ka la lava e kau ke kari e ai. Ia la se ka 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 malo lo sa i nei aso. Ia kiu ke mawhaiva foi feagai ma le mamalu o si o tātou atunuu. Ia, o le tasi le fimele i fesili a, o le se i whaake atu pua mangu le i. Māku, o le fai le siva mātou, o lea taoto lua seuga iā matou nei i le matou itumalo. Manatua, ia o au o le faleseela, o lea e fai le siva a Lefaga, o faleseela ma Safaatoa. O au o le Tiavea, o lea foi e fai le siva a si o matou itumalo o Aleipata Itupa i Lalo. I le po lava lea o le Aso Faraile nei. E momoli atu ai lau faafetai i le afioga i le tatou sui usufono Tiavea, tatou tamalii lea o Tamasese. E faafetai loa transfer mai lau, lau, lau seleni e fesoasoani foi i le faamoemoe a, a Lefaga ma Faleaseela, ia e faailoa lava i lea po, faafetai lou agalelei mai foi. Ia, o le a taumafai lava se avanoa e uma loa le matou faamoemoe, ia o alu atu foi e lagolago le tatou faamoemoe i uta i le tausala. Aua e ua, e pau faatasi, ia o ta nuu uma e lua. A, o ta nuu uma e lua, ia ua ta le iloa le mea a fai, ia, la amata i i, ia e faaiu atu i, faafetai lau, a, tauala mai le afioga i le sui tauva tatou ia Aleipata Itupa i Lalo. Lea na send mai le seleni analeila e fesoasoani foi i le faamoemoe o Lefaga ma Faleaseela, faafetai tele lava. Ia ae tatou te le i see la, ko ituaiga fesili la lea na ou fai atu ai. Fai mai o afea e fai ai le faamoemoe o Lefaga ma Faleaseela, ou tali faalelei atu lava o send i ai. Ae uma ifoga fai mai, ui talofa e, maumau pe ana le mamao. Mai maumau pe ana le mamao. Vai la i ituaiga fesili e lou fai atu ai, e le afaina. Maumau ai fua le taimi na ou tali ai, fai mai maumau ana faapea e tupu mai lea matou te lata atu i ina. O le lalo ka tigaina e tali fai mai uma foi maumau pe ana le mamao. A lea ua tolu ea vaiaso tuu atu i luga le aso ma le taimi o Aukilani, Niu Sila, Aotearoa, the long white cloud of Aotearoa. A lea sau le fesili fai mai, oi, fia alu atu le tou siva pe ana le mamao. Ia, fai mai fesili foi e aoga, aua le sau fesili e alu ai le taimi se vai la lea ua fai le tatou evaga, ua leva le po. A lea e tele mau mea e fia fai, a, tele mau mea ia e fia. Faafetai atu i le lagolago a si o matou, le matou siva i le aso, aso Faraile nei. Tuisamau, o le a avatu lau tala lea, a, malie foi aua, o ka, o tou masani i tatou ori mo mea o talaula e le o faia e se isi. O le laki o le matou faamoemoe lea, si o, ona o le mafutaga lava o le alofa mai le Alii Pule ma si ona faletua, lea ua laki ai le faamoemoe lea o Lefaga ma Faleaseela e fai fua le matou faamoemoe. A, lea la ou te talosaga, faafetai i si ou uso ia Auala Vaifou Amoa Fiame, ia po o le sui failautusi foi o le aiga o le FAST nei i Aukilani. Ia faafetai atu i le afioga ia Leatuavao Tafi, ia ma si ou tuafafine i lea Maiava Maria. E le i i ai ma ni tagata Faleaseela o matou talanoa, na o maua ma Auala, ia ma Leatuavao ma si ma Mataafa lea mai ia tatou i Safaatoa, ia ma le afioga ia Maiava. E leai ma ni tike, a o le matua tele lava o tagata ia e omai, ou te iloa foi lea ua, ia, faafetai foi i le matou aiga FAST i Aukilani, ia, ou te iloa lea ua tele lava outou, a. Ia, ma si ou tuafafine ia Mataia lea Pele, a, le afine o le Atuavao lea a Faaumumu. Ia, so, na o matou lava la ia, e leai lava ma nisi tagata Lefaga ua talanoa mai i le mea lea. Na o le toalua lava nai o matou aiga sa Faatoa, toalua matou, toafa matou i Faleaseela, ia ma le Matautu e toatasi. A o lea ou te vaai atu, e le ofi le matou siva. A, ia, faafetai foi i le lagolago a le matou aiga o le FAST i Aukilani. O le tele o i latou ua meli mai latou ticket, o members o le FAST. A, o members o le aiga o le FAST i Aukilani, faafetai tele atu lava. O a foi la nisi faamoemoe foi i le Aso Toonai e tatou te o mulimuli ai, e fai le faamoemoe o le afioga ia Fuimaono Tito i le Aso Toonai i le aoauli, fai le faamoemoe o Safata Tasi i le afioga ia Seve Fuimaono i le afiafi, le 6 i le afiafi, ae fai foi le papakiu a Palauli 3 i uta le Oats i le Aso Toonai lava. So e tele la faamoemoe, o le mea lea la fai, na lou te i ifo lava ou alu i o, na lou fia alu lava foi pe $20. Ka alu ai i o, ka alu i o, ka alu faatau mai saka papakiu, ia sau loa ka malolo loa. A, e faapena foi le vaiaso fou. Ia tatou te o lagolago uma lava faamoemoe. Faafetai foi le tuafafine o le afioga i le faipule ia Agaseata. Faafetai si tuafafine lea, ia lea ua na meli mai o atu e lagolago foi le tatou faamoemoe i le Aso Faraile, faafetai tele lava. A o le Aso Faraile foi lea, e fai ai foi le faamoemoe o Lefaga ma Faleaseela i Melepone. La uma la tatou o mulimuli ai, ae la tatou see i tatou story ne i te i ua boring le tou faafofoga. Ia faafetai le faaavanoa mai, aua ne i ita se isi. O isi lava taimi, o au ia e faapea le faiga o tala ou te pe te joke foi lele, ae le faapea ua fai atu faapea leai. E le afaina lou fesili mai, o au ia lava talaula, ae faafetai foi le le malo Toa. Toa ma Samoa, soifua manuia i lau afioga. O le Aso Faraile nei la, ia ae la tatou o. E i le mea lea e i latou fesili mai lulu, o le lulu e faatoa sei ia Setema. Mo i outou uma lea na fesili mai po o afea sei ai le lulu, o le tatou lulu, o lea ua toe tolo i tua ia Setema, ae ou te le o mautinoa la le aso. Ia, ke ofo la a toe fesili mai, ia galo nifo i luga o le live, silasila i o Setema, lea ua pasi Iuni sa tuu e tala ai po o Me ea, lea la ua tolopo i tua. Ia, mo outou faafesili mai ai. Si ou aunty ia Toomata Nora, aunty, manaia o le faasalalauga lea. Si o tatou itumalo, ia, e le fai atu sa tatala, e le aoaia e le matapia le manaia pe le aia foi ia moo i liu o vaa. A tou faafofoga, manaia o le message lea mai e aunty le afioga ia Toomata Nora. Ia e le fesiligia le tautua a Toomata Nora. Papalii lea, Papalii Steven, Papalii Togisala, ia o poutu ia o le tatou aiga. Behind the scene, tatou IT, ia ma komiti la i ai uma lava nai teine, oo foi i se teine o Carol ua vaai atu nei, foi mai Brisbane o lau kuga la e fai mai meaai o le agapogi nei. Faamalo a tautua ia outou. E manaia le message lea na aumai e Toomata Nora. O itumalo lea o tatou, manatua e ui atu pasi a matou e alu atu ai i Lotofaga ma koe Tiavea. E i ai isi taimi na i ai tai oooo foi e le mafai ona alu taavale. Aemaise lava la faasolo atu i Lutuanuu, a Salelesi, e matuai paa au ina sau le sami, lea ua 40 tausaga, 63 tausaga le Malo Tutoatasi o Samoa, 40 tausaga o tulai mai Fonotoe ia ma le HRPP. Ae a tou silasila i le auala lea, le i leva atu nei foi, a oo ina sua tutui pe sua oooo le tai, e lau uma mai lava, e le i i ai se faipule ua tulai mai e fai faalelei taligalu. Ua ou faafofoga la i le message lea, ou te manao e momoli atu ai le tatou itumalo, ia palota le afioga ia Toomata Nora. E i ai le vision lea ia Toomata, a Nora Leota, e aoga mo le itumalo. Itumalo pele, Anoamaa Sisifo numera 2. O au o Toomata Nora Leota, o le sui tauva o le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mai lo tatou itumalo e amata mai i le Usoalii, Lutuanuu, Silasila mai. Solosolo, Eva, Salelesi, Fusi, Saluafata ma Solaua. O nisi nei o mataupu e ao ona ou faailo, ua fia tausaga o lo o tulai mai pea lenei faafitauli. Ua tatau ona i ai se fofo, ua uma le taimi o upu. Alo Kalimeli. E le tatau foi ona toe faatagafaia. O lea, ia e filifili ma le Atua, filifili ma le poto, palota mo Toamata. Si, tatou itumalo ia, ia, e ese le mamao o le vision lea e silasila i ai le afioga ia Toomata. Leva tele na pologa tatou. E manatua foi, e tutusa lelei lava le tatou itumalo lea, ma isi foi itumalo, e lumafale i Moaga, ae tuafale i Papa. E na ona tai lava sau, e afaina uma. So, le tatou itumalo, ia e le tauagauina lou finagalo. Tou silasila i ai, ou te talitonu i le mea lea, a tulai mai le FAST ae tulai mai Toomata Nora, leaga e i ai ia, e i ai faalapotopotoga o le lalolagi e mafai ona latou fesoasoani atu e fai taligalu, ua leva ona tatau ona fai taligalu i le mea lenei soli. Ia, o le tala lea, lea ua saunoa mai le afioga ia, le afioga ia Toomata Nora, ia Aunty Nora, po o le a lava, ua lava le taimi na upu, o le taimi nei, faatino loa. Ia, na ona taatia faapena palota Toomata Nora aua se suiga. Ma e le faigata foi. A oo ina fai lelei poloketi e avatu masini nei, e manatua foi tatou e mauga atua, vaai le mea lea ua fai ia tatou i Laulii, la ua fai ai le vilimaa. A oo loa ina sau le maa lapoa lea i tua atu, ae mai e tanu ai luga o le taligalu matuai fai lelei. E i ai ia, e i ai ia mo mea o, e mafai ona apalai atu i le tatou MNRE e faasolo e sefe ai o tatou gataifale. Ia, a le tatou itumalo, ia, alofagia le faamoemoe o le afioga ia Toomata, e le toe tau faailo foi lana tautua. O se tinā e loto maualalo, e saili malo. Ia, lea foi ua toe taliu atu lava. O vaai foi la le fono faavae lea e i ai tatou i o, lelei le faatinoina o galuega. A, so e pike tatou le tamalii o lo o i ai le vision mo le itumalo. Aua e le fia, e le o alu e sue ni ana, tulou a, e le o alu Toomata Nora e sue ni ana soona manuia i totonu i o. Tatou te iloa uma le tamaoaiga o Toomata Nora ma nai ona alo. A, tatou te iloa uma. E le o alu la le Palemene, o alu e maua sona pay. Leai o la e alu, e i ai lana vaai mamao, le manao e faalelei ai le itumalo. Ia, faapuupuu ai faapea le tatou itumalo ma le tatou aiga e lagolago le FAST. Tou alofagia le faamoemoe o le afioga ia Toomata Nora. Ia, a sao lona sa, ia ua tele foi lea vaega mo tatou, ia le tatou sa folau o le tatou aiga. Ia, le uso lea ia Master T, Master T the man, ia po o le fetalaiga foi ia Ape. Ko te iloa si uso musika lea, leva na meli mai si uso lea ki au. E le tau faailoa le tulaga o le musika. E fai mai si tama, fai mai uso, sau nei. Sau nei e fai se siva se weekend, e fia donate foi lele, e fia fesoasoani i Samoa. Manatua e lau iloa e sini i Australia ia Master T, leva foi e le tau faailoa a. Na fai mai lea si uso, mai sau na lou sau se weekend fai talia mo organize siva, fai se siva, e toe lele atu le Aso Sa, o le tupe e maua, ae fesoasoani i tatou mea la e fai. O lea la ou te nofo ma ou mafaufau foi lea, ou te le o manao e leaga e pisi. Ae a faapea mai moa mai uso Master T, faafetai lava mo manatu lelei atonu e tupu se taimi. Faafetai le tou alolofa ia Samoa. E manaomia e tatou ni tamalii faapenei. Ia, e le tatou te nofo i inei, a o lea lava e susue le faamalama ma tilotilo. Le foi na ou vaai atu i le faamoemoe o le uso ia Fai Paua, a Fai, a Fai, mea si uso foi ia Fa'i. Ia, matuai kukulu lava si uso foi i le lagolago a nai ona uso musika i Ausetalia i Sini. Ia, o faamanuiaga. Tatou o e fusi le fau o Malo, ma tatou fai mea fealofani, ia, e manuia ai si o tatou atunuu, ma aveese ai le agaga lea tatou te vaai atu i ai. Faaalia e se tasi o tamalii i le motu tele i Salafai, talavou le soifua. O le sui tauva a le Vaega Faaupufai. Ou silasila i, fai mai le, mai le atalii lea. Ia, ngā mea alii, fai mai, ua le alu faalelei e sue ni tagata e te e, e, ni au sui palota, ae sau fua la lau le matitiva o Savaii lea e tele. Na outou silasila i ai, a o le manaia ia o mea ia, e tatou te tilotilo i ai, e le toe olegia e se isi. Lea la na outou silasila i le faamoemoe Soili lea na fai i inei, na o le taua suafa matai, leai ma nisi. Leai ma nisi, sa faamoemoe mai foi i le uso ia Seumanu. A. Ia, ae sauga na outou silasila i ai, fai mai na o le 28 ea tagata. Ia, e le, o Kilagi e le, a, ona ua e alu fua lau, fai fua ngā tala i le motu tele i Salafai. Vai le laitiiti o le tagata lea. Lea ua fai sao le tala a le alii lea. Vai. Fai mai le tala si atalii lea. E ka sue ni kou paloka ka sue faalelei la ua ke alu fua mai lau leaga e sao. Se vai e oi whanau talavou. Ae vai le konga koko le maumaga pala le meaai Savaii, tuai pala le meaai. E oo foi a kākou i Upolu. A le uso fai mai fia sue se suka. E vai la le kau te iloa atu ai ia. Nga nga uma fai folafolaga lea sau i, igosia tagata. A, igosia tagata, leai ma nisi e alofa i ituaiga, nei ituaiga faiga, e kau te le popole aua lea ua tatou iloa le toe omai. E le toe omai. A, a lea ua faaganaina e le Atua alo ma fanau, talavou. Oka se matautia o nei mea. A, a, e, e i le mea lea e tupu i le va o, e pela ka fai kakala, ou te le manao ka talanoa ai, ae na o faaemo atu lava. O le va o Leatinuu ma, ma Olo ma, ma, manatua foi outou, na faapuupuu ou te le manao foi tatou te o e fai ni tala, ae le o goa i ai tagata e meli mai tua. Manatua foi, o Mauu, sa sui Minisita ia Olo. A, a lea ua tou vaai ai, e i ai le mea lea ua vevesi, a tou vaai atu nei la i mea e feoai i le vaega lea, ua tau le apia mai Leatinuu. Lea e fai lau tala lea, so o se mea lava e sau ma lepe, a, o mea, o le mea na e faia i le isi, e toe, e te toe inu i ai. Vaaiga o ese mai nei, na tatou iloa i totonu o le Palemene i le aso lea na tulai ai Olo ma le isi vaega o ese ae genogeno Fiame ia, ia Tuala. O i ina na tatou iloa ai le mea la ua i ai, ua i ai le, ua magugu le toa ua ufi i totonu o le mafutaga. Ua foi e fetuiai, e fai vaega. A. Lea la, ou te le iloa le tala, lea ua alu ese Mauu, a o le lima a, o Mauu, e matua pipii faatasi ma Olo. E tatou te vaai o isi foi taimi a o lelei a o matou felegi ia, e meli atu meli mai. A, e meli atu fai mai, ia leai, miki, miki le mafagu. Talanoa. Lea la ua alu ese, e i ai le mafuaaga ua ala ai ona alu ese Mauu. E i ai le mafuaaga. A lea foi la na tatou vaai atu i Salafai, ou te le i vaai atu se ata o Leatinuu i le vaiaso lea na tea nei. Ou te le i vaai atu i ai. O lea ua i ai, ua va le foga, a, ua i ai le va i le fogavaa o le vaega lea. Ia, e oo lava la i mea ia tatou te vaai atu lea e faagasolo, e tatou te le, we wish nothing, but o lea ua tatou iloa, ia o le mea lava lea na tatou fai atu ai, a. Ae tatou focus tatou ia, but let them be whatever o le latou mea la e fai, o le a taatia pea ia latou. A o le mea lena o lea ou te iloa, lea e tupu i le vaega ia. O le quota Samoa, quota, a, mo, le, sa tatou talanoa muamua i le mea lea o le sei. Le sei foi la tatou Samoa lea e fai nei. Lea na tatou faalogo atu o lauga mai se tasi o tamalii i le vaiaso lea na tea nei, ia lea foi pepese mai nisi i luga fai mai ana leai Tuilaepa e leai se sei. Fai mai tou te tautatala outou na i fafo ana leai Tuilaepa tou te le o atu i fafo i le sei. Ia, toe faafofoga mai se i ou faamatalatala atu a, se i avatu foi ou valevale manatu aua ou te iloa e malamalama uma outou ia maimoa mai. Ae si tamalii lea lea na fai mai ua laki tagata ia mai fafo ona o le sei, ua laki o Tuilaepa. Ia e asuasu atu a, e faamalulu atu i lena pogisa tele ke nofo ma oe. Sese atu ai ma nisi na e faalogologo i ai, na koe ngā saunoaga. O saunoaga na, a koe saunoa i ai Tuilaepa i le taimi lea, e na o outou lava e iloa pe na se toa-50 tagata e talitonu ai. A, e le, e le, e sese, e sese ma e le sao, ia lea o le a taumafai foi e faapulapula atu, ina ia manino ai outou e le o malamalama. O le sei, e le o se sei a le HRPP, mo le tou silafia. A, lea o le a ou tago faamatala atu le mafuaaga na ala ai ona fai le sei i Samoa. E le i nofonofo lava Tuilaepa ma le HRPP fai mai o le a fai le tatou sei e ave ai tagata i Niu Sila. Hell no! E leai. O le, o le pokalame lea a Niu Sila, e aafia uma ai lava atunuu o le lalolagi. E i ai le au Thailand, e i ai le au Filipino, e i ai le au Tonga, e i ai le au, e omai lava la, le mea lena lea na tau o le seasonal workers, po o le seasonal scheme. Leaga o Niu Sila, e i ai le vaitau e tau ai le apu, e i ai le vaitau e tau ai le pea, e eseese la vaitau o le tausaga. O le mea la ua tupu, o Samoa, e i ai le Treaty of Friendship o Samoa ma Niu Sila. E i ai le treaty lea. E leai ma se isi atunuu o le lalolagi e i ai se latou treaty faapea. E na o Samoa lava e i ai le treaty lea, ia po o se latou faaipoipoga foi ma Niu Sila. Na oo loa i le 1982, e i ai la si olomatua lea o le sa lea na nofo ma toe ave, na aveese loa sitiseni o tatou Samoa, lea faatoa tupu nei, lea toe tupu mai nei. Ia na, e oo uma i atunuu o le Pasefika. Na malo loa le tina lea toe faafoi lona sitiseni, manatua lea na tipoti o tatou tagata i Samoa. Ae nofo le tina lea ma ave le faamasinoga i o i, le faamasinoga lea na ave i o, sauga loa, malo loa le tina lea, toe faafoi lona sitiseni. Lea la ua toe faafoi mai i le taimi lenei, na cap mai lava laia. O le 1981 lea e fai lau tala, i le Tulafono lea. Tilotilo atu Niu Sila, a toe lui e Samoa le mea lea, e toe foi uma le sitiseni ia Samoa, a lea e fai le scheme lea o le, lea aumai tagata faigaluega. La la e aumai lava Tonga ma mea ia, lea na mafua ai loa, na ave le chance lea e faapele ai Samoa, faapele i Niu Sila. Aumai na o tagata Samoa, faapea, o le a tatou tagofi e faapele Samoa, aua o lea e tilotilo Niu Sila, o lea lava e popoto, popoto, popoto lava Samoa. Ia outou vaai la i le 2000. Na ona pa le 2000, toe oso mai luga le mau a le sitiseni. A o le 1998 i le 1997, lea na amata mai ai i tua, i tua le mau lea. So na tilotilo lea Niu Sila, e le o se mea la, fai mai le isi e leai se sound, I think you need to refresh your phone, alu ese ma le live and then you go back, go back le live. La faapea e leai se leo. Ia o le tala lena. O lea ua e sau nei e lauga mai ua lati Tuilaepa omai tagata le sei. Sorry. Se vaai le mea na faapogisa ai outou e le toeaina. Faapogisa, ia lea foi ua omai pepese mai ma le isi au pogisa. O le mea ou te, o le mea ou te aka ai, o le omai e fai ni tala faapea e fai o le sese, ae leai ni faavae. Leaga foi lea ua follow uma ai mea a le toeaina, a omai lava e fai tala foi e ua masani mo le mai pepelo i luma o le atunuu. A lea mai, ke masalo o le 653 lea o outou lea maimoa mai, e tou te ioe uma, e le o se mea lea na fai e Tuilaepa ma le HRPP. So, e i ai foi va o Niu Sila, lea la ua oo mai le taimi lea ua toe ofa e Niu Sila, a omai seasonal workers mai ia Papua New Guinea mai, lea la ua ofa ai le mea lea, o le a ave ai le nofo mau. So they can apply for e 2 tausaga le work visa. E uma loa lau 2 tausaga nga, so and then you entitled to apply for a citizen in New Zealand. Lea ua fai, lea ua tatala le avanoa le Pasefika, la foi ua fai mai e Australia. So o le scheme la lea ua leva ona fai. O outou la lea fai mai o le mea lea na fai le HRPP, ia, talitonu ai pea outou. Ae ta te alofa atu na, o le matua sese o ngā mea e fai, kalokalo le tou folo le toeaina lea. Ia o le tala lena. A toe fai mai lava la se isi mo te le, pau lava le mea na ou fai atu ia outou, e leai le o se mea le HRPP na faia. A fai atu alii o matou tuaa, o ni o tou tuaa ma ni o matou matua, lea na, o le finau lea na masaa ai le toto lea na, 1961, 1962 Tutoatasi Samoa, ia lea na fai le treaty lea. O le a tuu atu Samoa e tutoatasi, ae i ai lava le va lea o Niu Sila. A tou vaai i le sisiga fua muamua, o le fua a Niu Sila ma le fua a Samoa, tuu loa i lalo le fua, na sisi uma i luga, tuu loa i lalo le fua a Niu Sila. Saini loa ma le tatou treaty lea of friendship. E oo mai la i le taimi nei, o lea still exist le tatou treaty lea. Lea la e i ai le, e i ai lava le mea lea e ese ai Samoa mai atunuu uma lava o le Pasefika. Ia mo outou na faapasi ai le mataupu, ia soia ia le o pogisa ma le, a faapea ua le taua atu, ia lea ua faailoa atu. Ia. E i ai mea manie o e te matauina, oi, o i latou ia e meli mai tua, tulou lava, aua ne i kega se finagalo foi pe kee le uluga i lau faafofoga. O au, manatua lea pe ua 30,000 tatou followers. Mea ua fai atu, meli mai loa tagata, ka taumafai e vaai po o se feau taua foi lele, po o se mea tau social, po o mea e faasolo ai, po o toniga, po o lulu. E i ai la tagata na meli mai te au, na ona uma fai mai, malo oa mai brother. Uma, leai, ou te iloa e matamata mai, au te le taua lou igoa. A lea la o tago tao atu ia oe, a faapea lea e te tau, o lea e te taumafai mai e, foi lele e test au, ia sorry ia se mea. Ah, tusa lea la o tago tao faapea, o au ou te alofa, ae ou te le valea. Faapuupuu faapea, ou te masalo manino. Ou te alofa, ae ou te le valea. Ua fai si toatele o outou lea e meli mai tua, e tou fai mai, a, lea ou te fai atu ai, a e fia manao i sau top up, a e fia manao i se fesoasoani, palota le FAST. Palota, o au ou te le manao e, e, e faataitai o tatou tagata. Le mea lea o lou meli mai se mea ma avatu, e leai e le mafai ona ou faia. Lea ou te fai atu ai, ou te alofa ae ou te le valea, ou te manao i ai e aoaoina. A, a faapea na e te manao i sau top up, ia lea ua ou tuusaoa atu ai luma i i. Ou te le taua atu lou igoa, ae ou te manao ia e malamalama lelei ai ia Natu ma ona uiga. Ua, ou te alofa. Ou te faia le mea e foi lele ia atinae ai le tagata, e fesoasoani foi i se isi tagata. Ae ou te le manao i le mea lea o lou meli mai sau top up. E le mafai, o le tau o oe, o au e leai so'u aiga i Samoa. O le a avatu la ma oe ta te le masani, a o lea ua e sau e faaaoga mai le igoa o le FAST mai o au ou te FAST. Se aumai sau top up gali. A o lea ou te tago view atu lau Facebook, la e pue mai ou ata la e te inu pia. A, mea faapena. E lelei le avatu foi o le mea lea. A, a ko e seki ase kei o Judy. Faafetai lava i le uso ia Polataivao, ia, ia Taase. Manaia ia faai. Manaia se kei o Judy, o Judy. Ia manatua o nai, nai alo ma fanau nei o si o tatou atunuu, e i ai o latou gasegase tumau. Pei foi la le tuafafine ia Judy, ia po o le afafine foi ia Judy, e i ai ona gasegase tumau foi nei, ia e, e faigata ia i se taimi foi lele. Ae manaia, faafetai i le uso ia a tatou, tatou itulau foi ia Samoa Finau. Ia manaia faaaloalo talanoa i se tuafafine. Ia talitonu mai outou, e toeitiiti nei foi tatou vaai atu alu se isi faapele se $100 se taimi ae faapea mai, ua sui lou mafaufau ou te palota i le HRPP. A tupu, ua tatou iloa lelei lava. So Julie is okay, ae faafetai, lea ua matamea le FAST, ia ua le i tupu muamua. Maua nai seleni, ia mo nai o tatou, mo nai o tatou tauaiga, o alo ma fanau, o ia foi i matutua, e i ai o latou gasegase tumau, ia po o gasegase foi lele faapitoa. Leaga e i ai lava latou na soifua mai e le atoa le malosi o le tino, lea la e faamanuiaina i le mea lea. Seki lava Judy, ia ae sili lava ona best si ou uso a tatou uso ia Samoa Finau, po o Junior Taase, ia, i le faaaloalo le talanoa i le afafine. Ae se i faauma atu le mea lea lea ou te fai atu ai. A faapea lea e te le masani ia au, a o lea e te taumafai foi lele e taumafai e test mai ia au, ia, lea ua ou fai atu ia oe, o au ou te alofa. Ae le mafai ona ou tago e faa-top up uma lava tagata i Samoa. E alu lava le mea i le mea e tatau ona i ai. A e fia manao la e te manuia, a e fia manuia, palota le FAST. Lea la ou tago e tau atu ia oe, mea e te manuia ai. E sau loa le fesili a le tagata mai, e i ai le mea lea ou te fia talanoa atu ai, faapea, oh, sorry. Lea foi la sese le mea, a, la sese foi le amataga o le ta faiga uo, aemaise lava tagata foi ia lea faatoa faatoa felegi mai. E add atu loa, na ona uma na uncle mai malo, e sau loa, se aua le faapena. E le o se le alofa. E tiga, e le matagofie lau faafofoga upu ia. A lau fai atu sao lava, o upu moi lava ia o le alofa. E te le taitai e faalogo i se tagata o faapea atu ia oe. Vaai, ou te le o taua atua se igoa. Ae ua toatele. E le i lalo ifo o le 100 i latou le faia le mea lea, e meli mai tua. Tele o talofa tago view tou page. Ia ou te manao ia fai foi lele. E leai e le o au se kufa tupe, e le o au Santa Claus, I don't have money, no. O au ou te faigaluega. E i ai au pili e totogi. A, o lea foi e fai matou siva. Kou vaai saputu siva ia e fai. E totogi lau penisini. Ou te faigaluega full time, ou te alu ese le fale. 8 le taeao, sau i le fale i le po. You know, e leai se taimi, seasea lava se taimi e mafuta ai. Lea foi ou te sau fai le YouTube, e ua mai o lea e fai tamaiti aoga. So ou te le o moe la. Mea lea ou fai atu ai, a e fia manuia, aua e te paiē, aua e te toe faia ngā mea, aua ne i toe aisi top up mai se isi i fafo. Lau tala sao lava. A e toe aisi se top up, aisi sao le tagata o le tou aiga. Aua e te sau faaaoga mai le igoa o le FAST e te aisi top up mai ai ia au ma nisi tagata. A. Ko ia ia ngai o tatou aiga ia ngai o tatou a tino totonu a lea tatou te iloa tino lea i totonu o le FAST i Samoa. Ngai o tatou tino la e tatou te iloa lelei a. A o le lautele la lea e te i au sau fai mai o au te FAST mai sau 20 gale. Ia e lua mea i ai. A, e lua mea i ai e te le toe vaai mai ia au, ia ma le saeu o i tua i le isi potu. O le, o le, o le lau taga tau atu lea i le aoaoga muamua. Because e le mafai ona tatou taumafai e faataitai o tatou tagata i mea faapea. A e fia manuia, lea la taga avatu le idea lea ia oe, a, a, a tulai mai, palota le FAST. E mafai ona maua lau 10,000 a le tou aiga ma oe se tagata talavou. Lea la taga tau ia oe mea e fai. A maua lau 2,000, e maua au puaa e 15, 15 puaa e te maua i le 2000 lea. Tamai puaa faapea. Lea foi la ou talanoa whoever le Minisita o Faatoaga lea la i ai, la a tulei atu e fai, avatu puaa foi e tele, ona faatau lea i le atunuu. Tausi au puaa ia. Tausi au puaa ia, pe faatau ni au moa, pe faatau sau upega. Ua uma foi ona ou tago sue mo mea o tau o afi o vaafi. Tau o vaafi foi. Ae tago la e faatau atu se itumalo e lea toe pese soo le mea lea. E alu alu uta gata tatou fanua. A o tai, e o le i'a ia e ola le i'a a le Atua i aso uma. O le tau o le afi vaa lea e i ai nei, e pau. Pe a faapea o se tagata faapea la o au le matou itumalo, I can help i le tatou itumalo. O ai na e fia fai ni vaa, vaai, o le vaa mo mea o alia, e mafai lava e ia mea e mafai ona welo, na ua faigofie. So instead o le tou o toe faatau mai second hand foi, e mafai ona avatu vaa ia alamini, alia, avatu welo, na ua i ai tama fanau o le tatou nuu e iloa welo. E i ai lou nephew nei matua top lava le welo i inei i Niu Sila. A, sau mai Moakaa. Na o atu lea welo lelei vaa, avatu ma mea o mea ia o afi vaa. E taugofie. Ua i ai foi le aikia mo le mea o le fagota ou te iloa. A tou vaai nei i le isi aikia ua faaaoga i isi atunuu, e avatu pamu vai, na tuu lea o le pamu e lua pe lua tolu pamu i luga o le vaa. Na faga lea i lalo, a tou vaai nei i le mea lea o le mafua le igafo, e faga la faapasi foi faapisipisi ai le sami. Tusa o la e mimiti mai le vai lea i le sami ae toe alu pe faasalalau foi lele. O le mea la e tupu, na e tagofi loa manatua a e tago e kili le i'a lea o le fa, e manatua e iloa uma e le au kili. A oo ina sau le au i'a lea o le fa ma i'a foi laiti, na le kili mai lava tuu i totonu o paelo faaola foi, na alu lea o le vaa i tai. E faapasi la, ke vaai la i le sau o le apakoa ma le a, ia na faapasi, e ke, tou te fiu e, a, a 10 vaa o le itumalo, e fai sifi, alu le pulu i le po, alu tuli atu i le ao, pulu i le po, ae lelei na maintain uma afi o ka, o le mea lena. Ae fia manuia la, palota le FAST. E te le manuia i le mea lea o le o lou aisi mai top up, ma ou te le manao foi, o au ou te alofa ia, ae ou te le manao e fai ni mea faapena. E le o se auala lelei lea. O le matua alofa lava ia, e oke. A, a tagi mai le tamaitiiti ua ova le ai mea sumalie, ia a tagi mai e faalii fai no. Aua o le mea e tupu ai, e leaga ai nifo o le tamaitiiti e maua ai foi i mai o le tino pe a la e talavou. A, ae a faamasani lava, ia faamasani. Ae e lelei le tatou galulue faatasi ina ia e malamalama lelei ai, e leai e le faapea o lo foi lele faapena. A, ta te le manao e fai faapea o tatou tagata, talofa i ai. O le isi lava meli mai lava ou vaai atu na, sole e meli mai se tupe a ou vaai atu na. A ou vaai atu na i ata la e pue mai, ia la e saofai mai fagupia. A ka vaai atu na e faapenei mai, a. Vaai atu na la i luga o le TikTok, la e fai mai latou ata TikTok, e faapenei mai, faapea se vai. Si tai e ia le aisi mai ae tau mai igoa fanau. Palota le FAST, palota le FAST. Ia mea sili lea ua e tau malamalama i ou uiga, a. Ou te ataata, ae ou te alofa leaga na ou ui mai le olaga na. Na ou ui mai le olaga na. O lea ua fai atu sao lava, na ou moe i le maketi. Se ou te ofo atu lou fai soo o le tala lenei. Na ou moe i le maketi i lou olaga, e 9 ou tausaga ua ou moe lau matou talo i le maketi, o alu atu luau, o tauaga. A sau le pasi a matou i Tiavea, ia e moi lava e sau tau, mo tau mo mea o fafie. Tauaga e lau mai le maketi, na ou sau loa ta moe i le po o le Aso Faraile ta te ala ifo ailoga le atoato o le mea lea o lota gutu, vaeane ai le faafofoga. Na ota masani mai i le mea lea. A, lea la ua ta matua ifoga, ua ta iloa, e leai e le faapea le faiga o le olaga. Faamasani e ola e alu e, alu e galue, palepala lima ma, a. Ia e le o faapea o le faamoemoe, e le o se mea lelei. Mea foi lea e le vaivai la i le mea lea e i ai, o lea e oi mai fanua matitiva. A ou te fai atu na alu atu si ou uso lea o matailiga pasi, ia fasi, pasi, matailiga pasi. Na alu atu la alu lana taavale i uta i o le, i Salafai, sole. O na alu atu la pue ke vaai taamu, e fai o le fua o koko ke vaai atu, ala le mole taamu i tafaala o ʻaufai e pula tu ʻaufai. Ua le iloa po o fea le pitonuu lena i Salafai. Ae oo lava i le taimi nei, o la e manuia si o tatou atunuu. E mafai foi ona e tago e fai mo le mea o le vaifala, o le tele o auala e fai. E faatau ni au puaa, faatau afi vaa, ia o lena faatau ia mo mea o fatu laau. Fatu laau te iloa oe, o le mea lea o le kapisi, e 3 lava masina fai le kapisi, 3 vaiaso, fai ni au kapisi pe fai ni au a foi. Ae vaai nei kapisi ia, leaga le le iloa aua e te faia foi nei. A o lena fai luau. A fai luau e faatau pe fai luau e fai foi lele, fai luau pipi faatau. Aua le faamanaia, aua le fia fai tupe ae faamanaia e alu e ave mea ia faatau. Faatau le koko ma mea ia faatau esi. Ae le o lena, aumai le fale tapoleni lea ou te pisa soo ai lava. Fa atu i luma o lou fale, koli mai niu e lima faatu ai i, koli mai esi e lima tuu i, mai vi, o avoka mea ia, tuu i luma o le fale. E pogisa ifo ma le mea e faatau le suka ma le fasi mamoe a lou aiga. A le o lena alu e fai sau vaisalo. Na tau na e tuu mai luga o le Facebook. Maua le vaisalo i Lefaga ma Faleaseela. Ia, a, faapea o le faleie. A e faia le vaisalo lea, amata nei, every Friday, pe faapea mai, ua la e fika i totogi. O aso Faraile uma lava e fai le vaisalo, a, faaigoa lau vaisalo. E le umi lava ona matou faasalalau i luga i e oo i tagata ia e malaga atu i fafo, e tete'i lava le isi hotel, aua o lea o le a faasalalau i hotel foi lele. A o le vaisalo a le tama lea e o atu la e faatau i nai faleseela, ia po o tuai tiapea, o le matua, a, po o Salelologa foi. Ia e tuli tasi atu e tagata, e te vaai la oe, a fai lelei, e maua ai le seleni. Nai lo le mea lea o lou matamata filipino ma e sau e TikTok, TikTok, e na sau lea e aisi mai se, a, e le o se mea lelei. A ua fai loa fanau, faasao le mafaufau, ae aua le fai fanau ua toatele tamaiti, ae fiafia e alu e TikTok i luga, aua o lea ou te vaai ai. O isi tagata, o la e fekanisi mai tamaiti a la e te vaai atu lava faapenei ma TikTok, a, faapenei. Ae le te le alu e fai lelei. Ia a leai lava ma se isi o fia matamata atu i ai. Iloa uma atu ai e tagata le, a, e tasi lava lou papa na fai mea le Aso Gafua e tau i le isi Aso Gafua. Ae gogoa le lima. A, a ua fai loa fanau taatia mea. Mea na fai atu ai, toaga le aoga. Alu e fai le aoga. O lea ua matou iloa le sese. Ua matou iloa le sese. A faapea ua, a, ua matou iloa le sese, na ua faafai atu ia outou. Toaga le aoga. A ua le toaga la le aoga ua e sau e fai le mea lea ou te manao ai, ia tausi loa tamaiti. Tausi tamaiti. Taatia le Facebook, ia e mafai lava ona e sau Facebook ma Saeu po o ai le, o fai se mea o maua ai ni mea foi e fai pisinisi. A o le mea lea lea e fai e fekanisi mai tamaiti ia, ae sau e sulu aoao mai a matou loa, ia, Aso Gafua TikTok, ti ti ti, ti ti ti, a. A le iloa uma atu e tagata, e gogoa le lima o lau papa lea, ae lanu pei e egaega. Ae TikTok ai Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi. Ua e vaai la i le mataga lea matou te iloa. Ae matou te iloa uma. Ae leai sau feau. O le mea, o le mea pito sili lena ona taua, e leai sau feau. A foi la fai atu e pule lava oe. Ae se i tau fai fuafua, ua tele tamaiti toaga e alu lou mafaufau. Faapea, ola se tau fuifui, se mai fai le valuvalu vi. Fai le valuvalu vi, fai faatuu le aisa, faatau. Ave i luma, fai le valuvalu vi. A le o lena alu e mai fala, fai le vaifala, faatau mai mea foi e fai le, fai le asipoloka. Fai le asipoloka tuu i luga faatau. Tuu le pepa tuu mai luga foi. O lou fiafia i nai au fagota ia, le au fagota lea e faia le vaga ma le sea. O lou fiafia i ai. Ua foi la e oo mai tuu i luga o le Facebook. Ia o le isi lava matamata atu lava nei faapea mai. A meli atu i ai fai ia faamolemole le la alu atu le isi a vili le latou aiga ifo fagusea na e ave ave ma si ou tama ma si ou tina. Ia fai te faigofie. Ia na. Ia la faatoa uma le fai. Le faatoa maua ka fefe la le taimi nei le la maua le tai $100 a. O le isi aiaiga na o le o le o le o le mea lea e i ai. E maua le tupe, ae ou te vaai atu loa i isi fafine o sau e, a, manatua lea la sau le tupe foi lea, le tupe lea la maua e tina maitaga. Fanau loa le pepe, sa ona toe vaai atu toe TikTok ma se fafine. Taimi na ua e alu manatua lea la faatau maua mea o nappies ma mea faapea, a. Aua toe alu e fai ni au TikTok, taimi na ua amata tilotilo amata ona fai mea o mea aoga a le tamaitiiti, ma, ma build up, ma, ma poupou lona soifua. Lea la maua le tupe, a. Ou te vaai atu loa i se fafine o TikTok mai, a, aua lea la e fia O te siakia uma, o lea ua aumai e le, o lea ua aumai aua e tulai le fast, o le faigamalo, o lea ua aumai e te au le avanoa ou te tau siaki uma atu i talavou ia la, a, lea la a o e faatau mai. O le suā susu a le tina, e faasusu ai le pepe. Ne te ua avatu le tupe mai faainu, faainu apa, apa susu foi ia nai fanau. Ia a lea la e sau i e te, a, e te luelue mai faapenei. Talu ai, e te musu e a, e te musu e, a, ke ua iloa mai ka maloloa, ngai, ngai, ngai ke, a, ngai e iu uiga faapena, a. Ke loa aso la. Aso la, lau ka sa fale, e ku fale komiti au ka fale makou fale i fale la. E ku makou fanua. O lau ke aoga ia pia. Ese lou faama tagata e oo mo ka matua nei oo loa fai si ou tiga. E ke vai o ke kaʻakaʻa, e ula ia fafine o le komiti ia, manatua la, le fai atu o au ke uiʻi o le matou fanau. E na o le tu o le pasi, taimi na ua amata faapea na fesili matua la e fai le fuga pepe lena aso. E na o le tu o le pasi, na le sipuga mea o le tamaloa i le pasi, na lou sau o le pasi, ia sau susue i luga le susu silo matua paeage le afiafi. Ia ka talanoa faaleaiga wai le a. E ula, e la e talie lava la tagata. Ae ta te le o ago i ai, foi lea ta te le o ago i ai, au ka matua. Ae masani ai foi lava nai tina, nai tina uma lava o le Komiti ma mea faapea. Ia sa le, sa le mamai, sa le mamai ia tina aua i le uiga o lau tala foi, ia o le taimi lenei, ia ua tele ia, tele kulimi ma mea e faaaoga e tina, e nai tina, a ua tele ina maua foi gasegase pei la o le mea lea o le cancer ma mea faapea. A o le mea lena, e ula ai lava tagata o le matou nuu ia au fai mai ua ou matua, matua la o au ou te ui i le mafaga. Ae le i tau lou mafaufau, o la ou aoga i Apia. E na o le tu lava o le pasi ou te sau loa, na o le tu lava o le pasi i luma o le matou fale, aua e pipii lava le matou fale ma le fale komiti. Ia na o lou sau lava e ula lava tagata fai mai lea mea toeaiina e sau ta o pei o lou matua a. Ia, o la la ua ta matua nei, ua ta alofa i si ou tina. I foi lele uiga o lau tala, e 15 matou, e le i faapea na faasusufanua se tamaititi. Ia ae ona o lenei taimi, ua tele le mea lea ua ta vaai i tina talavou, ua musu e taupe susu. A, tulou lava le gagana, lea tatou te le, e le leaga ia mea. Tusa ua mananao foi lea e faasusufagu tamaiti. Tusa la ua fai le fanau, ae ese le mea la e manao ai. E manao e savali atuga la e, a, ae leai, e fai loa lau fanau, ia ua uma. O le life lea lea na e manao ua pasi. Ae le faapea toavalu le fanau ae manao e te savali mai e le i taupe au susu. Ia tulou lava le gagana i te ua salavale se tala foi i le tufafofoga. Ae moni lava lau tala, lea ou te vaai i luga o TikTok. O isi fafine la e sisiva mai, ae te vaai atu la e susu mai luma o Ofu. A la e tagi le pepe. O la e tagi mai le pepe. Leaga foi la e talavou mafaufau. O la e talavou lona mafaufau. Lea la la avatu e le aiga o le, le fast, fautuaga lelei, tulou lava le gagana, ou te iloa tou te malamalama lava, faamalulu atu. A le sao lava lau tala. E tapue i olaga, le vaai lea foi la ua aoga le tatou talanoa i tina talavou, leaga lea tatou te vaai i luga i i. Lea tatou te vaai ai i i, ia e tele lava, aemaise lava tina talavou. E le faapea foi ua tusi se lima. Ae i ai foi ma nai tina tau feoloolo ifo lava i luga, o le a e faia le mea lea. Ae leai sau feau, o le TikTok ia, o isi ia lau malolo, ia omai fai a saeu, o isi a faigaluega. A o le tina lava lea tatou te matau atu lea e tagi le pepe, a, o lea e tele mea e tatau ona fai, a lea sau faamuamua ia tilotilo uma atu lava tamaloloa, o la e lelei lana siva, aua e faapena. Se i vali mai la maka, se i vai a sele nei te vai pei o au faamalu foi a. E faapea, o lea le, o lea leai se meaai, a. A o le faiga ia e manao lava ia sefe lava le, ia maua le credit o le telefoni, ia fai ai mea nei, a, fai ai mea nei. A le o gau mai sulu aoao. What for? E le, ese lava le mea lea ua oo i le tatou talanoa. Ua ese lava le mea lea ua oo i le tatou talanoa. Ia, fai atu ai foi. Ia ma mea ia lea ua fai atu ai, e tupu ia tatou i fafo. Oa, Ou te maitaua pea mea ia i totonu o lou aiga. Ou te maitaua foi i totonu o le matou nuu. Ou te maitaua foi i tagata ou te masani ai. A. E i ai le uiga lea o tatou e te le iloa fika le life, like myself. O le taimi lenei, o tamaiti uma lava na ou sau i Samoa la, e le mafai ona ou toe fai ai. Sole! Aua foi ou te iloa, sa ou faapea foi, o lou sauga i inei, E tele ia ou uncles ma ou ma tagata o le matou nuu, a matou feiloai, e always lava tilotilo mai ia au o se tamai tamaititi. A, e tilotilo mai fai mai, e, a, fai mai, e ka sau Samoa, ka fea lou supea se vaai lou tino singa lau ava. A, e natu fefe ua e aulelei a. A o aso la i Samoa ka vaai nei ia oe, le koiga agaga lea. So lea la ua ou fitaga i isi tamaiti. Na ou sau o laiti, e le mafai ona toe faia lea tala. A fea o matutua tamaiti la ua fai latou fanau. E aoga ia o le mea lea. Leaga e eseese generations o tatou ia na migrate mai Niu Sila. E i ai tagata na omai nei i Niu Sila, e leai se McDonald i Samoa. Lea la ou te fai atu ai lau tala, o le toatele la o vaega ia na malaga mai e leai se McDonald i Samoa, e le o tagata uma. Ae i ai lava latou i tagata na e vaai atu loa o lea faatoa sau Samoa, e lalafo mai tala faapea, me e natu no ka sau Samoa, se o ka mai mea, a. Se o ka mai, se o ka winky winky se vai lou tino, a. E i ai tagata faapena, o lea la ou te nofo ma mafaufau. E i ai foi tagata na ou sau Samoa, lea ua 20 ma ona tupu tausaga o i inei. E le mafai ona ou toe fai se tamaitiiti, aua o la ua omai o fai fanau. So na ou learn mai le mea lea, leaga na omai le vaega lea, e le i fai se McDonald i Samoa, ou te sau nei, ua ou ai pe faatasi e pe faalogo ai le McDonald i Samoa. Ae le i faia se Facebook. O le taimi nei, o fanau la mai Samoa, McDonald, ua ai uma ai meaai, matamata mai Niu Sila, Facebook, TikTok. So, e tele vave atu le generations lea ua omai, nai lo au foi ia e moi lava. So, e faapena le aluga o le olaga, e pasi mai foi isi ia, a la ua i ai electric car. So, o le vaega ia mai muamua, sosoo mai ma isi aga tupulaga, o suiga ia o le olaga, a. A o lota le fiafia i lena mea. O le alualu lava. Ia se vai ia Loretta ia, ua lou matua Loretta. Loretta ale ia ua lou matua. Ae a ka vaai atu nei Asikaili mai nei, solo pe, pe, pei ia o le tamai kinikiki foi lele. E fai atu ai foi, ae leaga la, leaga, leaga e vali, o le mea lea o le vali. Oh. Te foi ua tau atu le fiafia, ae lea ou te iloaina lelei lava outou le faia le amio lea. Ae leai sau feau, e taua le teuteu, faapea foi se isi ua afaina, e taua le teuteu. Ae leaga mo le ova teuteu. Ou te iloa le mea lea o le ova o le teuteu. Na te ea lea ua omai fai nei tala fai mai, mai no ka sau. Me e, a o le le manaia ia. O le le manaia ia. O le, o, o, le tasi le lua. Au ke vaai ia, au ke nofo la au ka fika le mafaufau. Maybe e le o pick up ina le mafaufau o le tagata lea. A le ua ka pick up ina, a. A o le le, ka ke lako, e ka ke akaaka me ia he a sao le, a o le fai soo ia le mea lea. Talofa e. Talofa Alevena, ui mai mo masiko inga. Ia alofa atu mo oe, lau, lau kou whare ngā makua. E o mai fai mitala foi, ai le lo, pasi lea generations, e o mai ia kākou. Ia, e sui foi e faasolo ai, aemaise nai whānau nei, ia kākou agai loa lea i luma, ia ola fiafia, o le kia ko le mea lea, ia kākou fiafia. Fiafia, alofa le isi i le isi. Ae o le a kākou o i kākou faasalalauga. Ah, ua leva le po. Faafetai le mafuta mai. Aua kou te sosola, vai e oo, e oo loa sole i kākou faasalalauga alii kou sosola loa. Vai, le ala lau tago e faatu le matatia. 5 miliona ia le faamoemoe au. Ah, Aso Faraile lenei. Tele o tatou faamoemoe. Ua uma ona tau atu, o lea ua i luga uma. Vaai, o le pito i luga o lau page, a tou silasila i ai, o le pito i luga. Na e alu i lau Facebook lea, e uma lava faamoemoe i le vaiaso ma delete, a o le tele la, ae i ai faamoemoe e fai i le Aso Faraile, o le a taatia isi faamoemoe i le Aso Toonai, le Aso Faraile. O le Aso Faraile lenei, i inei i Niu Sila, e fai ai i le kalapu a le tausala le faamoemoe a si tamalii o si o matou itumalo Aleipata Itupa i Lalo. Ia, le afioga i, afioga ia Vaotogo Rodney, Jane Tamasese. E ala ona ou manao e fai le tala lea i le tamalii lea, leaga e i ai le, e i ai le tamalii o si o matou nuu i Tiavea, atamai lea e faiaoga i le Iunivesite. Ae tou te iloa le mea ua tupu, ou te manao e mumulu au upu ia, aua leaga e alu sao lava upu. Ou te faalepopole tele foi i le mea foi lea fai mai e faasala au ma le nuu ma, e faale, a alu atu lava mea e sasao, e sasao lava. O lea ua alu le tamalii lea o si o matou nuu, o aiga foi. O lea ua alu tamoe i le HRPP. O le sui lea, o le tamalii lea, lea tamoe ia tatou e Aleipata Itupa i Lalo. Lea lavea atu ai Tiavea, Samusu, faasolo ia Maile ma tatou i tai. E ala ona ou le fiafia i le mataupu lea, ou te pisapisa pea i le mea lea. O le fanua la e tua i le matou malae vaalele. Tiavea, paia aua le afio o Tuiavii ma le Usoalii, Susu Valai ma le Taauso. A, le mamalu i Faleulu, ia, o Saleaaumua ma le nofo a Falelua. O lea e fai lau tala, o lea ua satia lo tatou nuu, lea ua avatu fanua. A tou vaai nei i tua, ua iloa uma e tatou. O le matou fale e na ona motu atu ai i tua fanua o Lotofaga. E na ona motu, ua le toe mamao, lea ua pigi mai e Lotofaga motu tatou i i. Lea ua faatau e Tuilaepa le malae vaalele lea. A alu alu i le lumanai ae lisi e se isi kamupani po o se isi malo le mea lea ae lisi e se isi kamupani power pe lisi e se isi lava kamupani, lea o le a o atu tagata ese e fai galuega i totonu o le tatou nuu i Aso Sa. Aso Sa po o ai lava le ituaiga kamupani e lisiina le mea lea ae operate ai, e pinati le mea lea na faatau e le HRPP fanua ia o tatou Tiavea. Faapena foi fanua o matou i Salelologa. E pinati. Lea la ua uma tupe. Pe 40 fia miliona lea, ua leai ma se, na maua foi le matou tupe. A o le mea e tupu ai, a na le vevesi lava outou fafine la i Samoa i tupe ua tele le isi ae laitiiti le isi, faatoa vili mai loa ma le isi au fai mai ua tele le, le, a. Ae na maua le matou tupe i le malae vaalele i Tiavea. Lea e iloa uma e si ou tofiga ia Tinousi, le, le maimoa mai. Sa maua le matou tupe. O le tupe lea faatoa e pinati, lea la ua leai ma se tupe o totoe. Lea ou te fai atu ai, o value o fanua nei, e le mafai e se miliona ona totogi, pei foi la o tatou i Vaiusu. Lea ou te fai atu ai leaga o le sui lea, lea tamoe le e fai lona faamoemoe i le Aso Faraile. Ou te lagolago le FAST. E leai lava se tagata Tiavea ou te le iloa. Ou te masalo toatele o nisi e le, e le iloa au, na o si ou tofiga lea Tinousi ma nai ou tuafafine. Ona e tele taimi na ou ola ai i Apia ma Faleaseela, ae na ou ola foi i Tiavea. Vaai mea, vaai i mea ia i le tatou nuu, i i le Vaiola. I le Vaiola, na i ai le afu na i tua i le fale o Tomafua, ma le fale o si ou uncle ia Kefelise. O le afu lea, e faatoa e vaai lea i se tuna e, lau tala moi lava. Ae vaai i tuna na maua i ina, sole, ola se lapopoa. Se uma koe ona sue atu ata. O le vai lea, a faaalu se 10,000 a le tatou poloketi e fai ai, tasi lena mataaga. Faasolo mai i le vai o le vai lea o le fesoasoani. Faasolo mai le vai lea o Valai. E oo i tai i le alu i tai Tiaveatai, lea ua, e le i mafai e le HRPP na faata le auala o tatou la e alu i Tiaveatai. A o Tiaveatai, o la e taatitia ai mea pito sili ona taua o le tatou nuu. Ae vaai le alu i sau i Fagaloa, na i ai mo mea o se eki ma tafaga matuai manaia le ala atu tau Samusu. Lea la ua palota, lea foi la ua palota le ua alu le tatou sui, matai o le tatou nuu. Tulou a, e le afaina. Lea ua alu le HRPP, a o le HRPP le, lea ua me'i uma mai a tatou nuu, e leai se mea o mafai ona fai. Ia, a i ai lava se isi o le tatou nuu foi e le fiafia ia te au, ia, na ona taatia atu lava faapena. Ioe. Leaga e eseese le tatou finau, tatou te le finau i le mea foi lea ai nei ae uma taeao. O le malae vaalele lea, na maua ai tatou tupe. Pe na fai ai se fale o se isi pe na faatau ai sana taavale, ua na maua uma lava tatou tupe. O le a la le mea lea e i ai? E pala fale, e pala taavale, ua uma. A o le fanua lea, lea ou te fai atu, so o se fanua lava o Samoa, e valuable. There's no amount of money e mafai ona faatau ai le value o fanua nei. Pei foi la o le mea lea e tau fai ia tatou i Vaiusu. Palota, Tiavea, si ou itumalo Itupa i Lalo. Ia, ou te iloa e i ai tagata e le fiafia i ai. E i ai foi matai na la, na foi la tau fai le mea, ou te malamalama uma i matai na i ai i ina. O la ou te iloaina uma lava. A tou vaai ai ia Sini, ia o la e i ai le tofa ia Sega, ia Sola Sega, ia po o si ou uso foi ia Uso Sega. O la e taitai mai o, o Seiuli. A faapea e te le iloa le mea ou te sau ai i Tiavea, o au o le, o le, o le, o le, o au, o lou grandfather Leota lea Tautua, Leota Seatulai lea ua maliu. Ia, na, soa le matou fale ma le fale sa tai, fale sa Toga na i uta. Sa ou i ai i Tiavea, e leai lava se maa ma se mea i ina ou te le iloa. Te u faapea se isi po o fea e sau ai lau fake Tiavea, e leai, e le o au se, ou te iloa uma lava tatou mea la i tai. Ioe. Ia, palota mo le sui lea o tatou. E manaomia se isi faiga, o pinati na faatau e le HRPP le tatou a. Ia, sorry lenei. Fai le faamoemoe o le afioga ia Vaotogo Rodney Jane Tamasese. Kalapo le fiafia, kalapo le tausala, ia $15 i luma, a $10 i le faitotoa. A $15 pe a faitotoa, $10 pe a okai. Ia, o le tamalii lea, lea ua transfer mai lana fesoasoani e tauala mai ia te au, ia te ia, ma nai ona tuafafine, i le siva Lefaga ma Faleaseela, faafetai ai le tamalii, faafetai tele lava. Ia, e uma loa la le matou faamoemoe i le Aso Faraile, matou o aua o tapuni i le 3. Ia, fai ai loa ma le siva Lefaga ma Faleaseela i le tatou Manhattan. O tatou lea ua laki, ona o le mafana o le mafutaga ma si tamalii ia Samoa ma si ona faletua, ua agalelei, agalelei laua fesoasoani mai i lou mafaufau, ou te le i iloa e au fai ni mea faapea. Ia, tatou aiga fast ma ni uo foi e fiafia ma le fiafia ki au. Le ua aso lua taeao, skofe Aso Faraile, Aso Faraile. Ia afio atu ma tala atu au tatou feiloai ai. Ia tātā le faaili a le tatou Tuisamau Band. Ia, na uma foi lea o le Aso Toonai, ae manatua au Siulepa. Ia, ou te manatua foi oe Togamau. Faafetai i le aiga uma o le FAST lea na meli mai tua. Ia, ona e leai ni tatou ticket. Na transfer si kei o Jacinta, o si kei o Kalameli, a Erolini lea ou te vaai atu lea e maimoa mai, o Fata, outou uma, e toatele outou. Ia, tatou feiloai i le Aso Faraile i le faamoemoe o si o matou itumalo. Aso Toonai, o le a faia le faamoemoe. Ai. O le tatou toeaina, tatou toeaina o Safata 2. Tau na sau tatou toeaina lea. Ia, o le a faia le faamoemoe a le afioga ia Tupai, Saimasi John Mathis, e fai la i Melepone o le Mount Fell. Ia, e BID, na kou faamanatu atu le faamoemoe o si tatou sui foi. Tatou i Melepone, ia, lagolago ifo, na ua i luga, na lou tago a tilotilo i ai, fai lona faamoemoe i le Aso Toonai. Ia amata le 6 i le afiafi. Faafesootai ia le afioga Polokai Vaoteo, ia po o Maiava Teo foi ma le Sale Esera. O Victoria, e fai foi le faamoemoe o Victoria i le Aso Toonai lava. So it's gonna be a full on 150 corporate dinner ngai luga le address. Ia ma le faamoemoe o le afioga ia Tito. O ke alu i faamoemoe lau toeaina Fuimaogo. O le faamoemoe lea, e fai ai ia tatou Mount Albert. Nga ua i luga le address, e fai la i le au, e fai le au le au i le sukasi. O le posiva a le tatou Falealili 2. Ke ofo kou le alofa, kau ke alofa uma ia Fuimaono Tito. Ia o se tamalii e tele lona agavaa e filemu foi e le tautala. E le o se tagata foi e, tatou atu e lagolago le faamoemoe. Ou te alu atu. Tusa e uma lona alu i faamoemoe a Fuimaono Tito, ua alu uta le faamoemoe a le papakiu a Palauli 3 la e fai uta le oats. Ia, i le Aso Toonai lea, tusa ou te alu uoga ia le Aso Toonai na, o le isi faamoemoe fai le Aso Toonai. Ia o sau loa moe ua faigaluega i le Aso Sa. Tatou toe tapena ai lea ua sau isi faamoemoe ia. O le tatou aiga Canberra, o le laumua o Ausetalia, Canberra or Canberra, Satupaitea, palota mo Tavui, afea? Tavui o le aso 26, oi e le tuai Tavui e tuai le afioga ia ia Mulipola Anarosa, o le vaega ia e fai atu i tua atu, le lavea foi ma matou, toe vili mai foi le tagata lea. Tulou lava. Ia, masina lupe i le vaiaso lava lea i le Aso Faraile, vaiaso nei i le Aso Faraile masina lupe ia tatou i i, i o Palauli 3 i, se i sue atu lea, e fai le corporate dinner, ia ae tuai, a si o vaega lea, o le vaega lea, o le matafale e le o ni mea mai Samoa, matafale lea a tatou i Canberra, ia o le, o le tasi lea matafale malosi a tatou. Ia, e fai ai le, e, o le corporate dinner, 130 le, o i lea i ai ia sikenge lea e loia. Sikenge lea sa feloai vaalele, e le loia. A, ua kala, o se sikenge o Rina. Ia ma outou uma, ma nai uso i, se ke ua galo atu suafa. A Taala Sani, a Tuilagi. E faia la, ae o le aso 22nd of August, so e le i taitai pe toe lua toe tolu vaiaso. Galo ua alo ai luga o lau page. Silasila i faamoemoe, e foi tatou faamoemoe la e fai mai Amerika. Ia, E manaia la Amerika la e update au, ae a maua mai foi se avanoa, tatou te galulue faatasi. Ia, aua tatou faamoemoe, faafetai tele lava le tou lagolago. O nisi fesili, ia lau faatu o nisi fesili, ia, na lou alu ai i luga o lau page, na lou saeu, o le mea muamua e te tau ai, faamoemoe uma lava ia. Lea ou te vaai atu e 22 faamoemoe e i ai. Telefoni, o numera, o aso ma taimi. Ia uma loa foi le Aso Faraile delete, ae faasolo tatou faamoemoe. Ia faafetai le lagolago, faafetai le faamaopoopo. E le faigofie, e le faigofie. O le uiga o lau tala, ia o le Aso Faraile nei pau, taoto lua le seuga, Aleipata ma Faleaseela ma Lefaga. A o le Aso Toonai, e tolu faamoemoe e fai Aukilani. Ma ou te polomisi atu, ou te alu. E le, ua leai ni au miliona, but I wanna be there. Ke au support pe $20, o le papaki o Palauli 3, o le siva o, o le faamoemoe a Fuimaono Tito, e ma le faamoemoe a tatou i Safata 1, le afioga foi ia Fuimaono Sele. A, ia faapena, ia pe leai foi se seleni, pau lava le mea tatou o e lagolago vaai mai ia la e tatou te o atu, pe $5 e togi i o, at least o le show lou support. Ae a faapea foi e pisi, aua le popole. It doesn't, you don't have to be there. E le o se mea foi, it's not a must, ae avanoa, ia leaga lea ua tatou, e tele foi itumalo nei, a o le tagata lava e fia lagolago ae avanoa, ia afio atu e lagolago faamoemoe. Ia o nai o tatou itumalo, ia ok, lea ua uma le tatou ori nei po. O lea ou te vaai atu ua tea le, faafetai lava le maimoa mai sa leai ni, leai ni, faapea e leai se tala e fai. O le manao e tulei tatou faamoemoe i lenei vaiaso. Ia malo le onosai, faafetai le lagolago i le tatou YouTube, faafetai foi le onosai, faamalulu atu. Ia tele o taimi o te, vai, a faapea lea e te fia fesili, aua te popole, o au e faia au kalaula. Ia e le mafai ona ou faatauagavale foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu e meli mai koe fesili. Ia o tala lava e tatou te talie ai, ia ae taua le tou fesili, o a faapea foi e ke vili mai ou te le tali atu, ia ona o le tulaga o au ou te faigaluega, you know, I work full time, ia I can only answer the phone when I can, pe a faapea e maua sou avanoa, ae e le o se agaga foi le faatauagavale. Ia, faafetai i lenei afiafi. Alofa tele atu mo outou, nai o tatou tuaa matutua, tama ma tina matutua, faafetai lava le maimoa mai, asuasu foi mai malu puega. Ia pe a faapea ua i ai sau, i foi sau maitau ua le tau i lenei afiafi, i se gagana foi ua faaaoga, ia e asuasu atu lava vai malu puega, ia o le kou kiki faitama e magalo ai foi lenei atalii, e le o au o se tagata faasalalau. Ka ika ia ua sau e fai nei mea o ka gaugau e fai foi ia vaega foi o le tatou aiga. Ia faailoa ia faamoemoe o le tatou aiga fast. Ia ae manuia le po, alofa tele atu mo outou, o le a faapea e le i tau atu lou suafa. Ia la e silafia e le Alii mea uma lava. Ia sausauina tofaga, ia tulaga i galuega e feagai ai, po o fea se vaega o lenei kelope. Alofa tele atu, ma e lua tusa i le Atua se tatou manuia, tatou toe feiloai i le aso a taeao. A o le mea lava ia ua timu aisa matou i tua i Lotofaga. A, e inu kupu. Timu aisa Lotofaga, na ona tau mai ane Asiata o le tax. Ae timu aisa loma Lotofaga. A o anapo na ou fai atu ai, e i ai matai Lotofaga ia latou te taofia le mea lea. So, tatou te le iloa e le o tatou ni Atua, tatou te le faamasino ae tofu lava tagata ma ona lagona. There's, something is going to happen. Ah. Yeah, we don't know. But e i ai se mea, o mo mea ia seasea tupu once in a while, once in a million years, there always something e foi lele e special e happen. Ia lea tatou te vaai atu ai i ai. Pau le mea tatou kuluvai le Atua. Manuia le road show taeao le tatou aiga. Alofa tele atu, manuia lenei po Kakitiano. God bless. Good night.